Yaca saka ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Au sa qai cereka kina na vatu ni vakananumi ni vale, na sa da qai curuma ena siga edaidai. Na veika sa qai volai, vale ni cakacaka ena tabacakacaka ko Waimaro, Naulucavu. A mai vakatabui na vale qoka na ika18 ni siga ni Maji, na siga nikua, 2017. Mai vua na qase levu ni Lotu Wesele e Viti, Talatala Tevita Nawadra Banivanua. Na sa vakalevu. Na yaca saka ni Kalou na Tamada. Kalou sa tiko kei keda. Kalou Jisu Karisito na Luvena. Kalou ka sa mai mate ena vukuda. Kalou na Yalo Tabu. Na Kalou sa vakaitikotiko vakadua ena lomada. Au sa dolava kina na vale oqo ena siga nikua. Vakalougatataka tiko na loma ni vale na Kalou. Ka vakalougatataka vata kei ira era na taukena, ka vaka kina ki vei ira era ogaoga ena kena cakacakataki. Ni vosa mai na Kalou ki vei keimami, keimami sa tiko vakarorogo ga na nomuni tamata. Ni vosa me matata na lomamuni. Sa masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Volavola saka tiko ko Paula ena dua na gauna se ki na dua na ivavakoso e sotava tiko kina na dredre, sotava tiko kina na tatawasewase. Sa qai raica ko Paula na ivakadei vinaka duadua e rua na vakanananu. E dua, ni da, me ra vakasamataka na lewe i Korinica ni ra sa were ni Kalou. Na kena ikarua, me ra vakasamataka tale ga ni ra sa vale ni Kalou. Eda mai tiko saka ena siga edaidai ena kena dola na vale. E voleka sara kina na veika e vakaraitaka tiko na qase o Paula. Ia sa vakanuinui ena tikina lekaleka au via veiwasei kina oqo, ni da na vakasamataka na vale ni Kalou. Sa sega beka ni vaka sara na irairai ni vale totoka, na ivale rairai vinaka ka sa tu qoka e matada. Ia na vale ni Kalou sa koya ga na vale ka sa tiko e lomada. Koya na vale ya e gadreva tiko na Kalou me na vakaitikotikotaki kina, me na maroroi kina na vakabauti Kalou, me rawa ni na idewadewa ni bula, sega wale ga ki na bula yadudua, ia ki na noda bula vata vakaveiwekani. Au kila saka na kena mai tara na vale oqo ena irairai ni veika sa yaco edaidai ena veiqaravi vakavanua ka qai vakacavari yani, kei na veika eda sa da mai sotava ena kena sa mai dolavi na vale oqo. Sa vakaraitaka na kena sa yali na noda veiduidui eso, ka sa mai sema na noda ilakolako qoka ena kena vakanananu uasivi ena vale ni Kalou. Na vale ka sa tara me sa nona vale na talai ni Kalou. Sa gauna vinaka tale ga me da vakananumi kina a noda veilomani, a noda cakacaka vata, kei na noda tutaka na matanitu ni Kalou. Ena yaga me na tekivu ena kila ka levu oqo, eda sa vale ni Kalou. Sa itikotiko ni Kalou levu qoka na lomada. Ena gauna eda vakadeitaka kina oya, ni sa vakavale ena noda bula na Kalou, eda na doka na veika e vakarautaka ki vei keda, ka na maroroya tale ga na Kalou qoka na noda veigauna vinaka ka sa noki liu. Au raica saka tiko na veika ka mai vakayacori, na vanua vakaturaga, Waimaro, na Ulucavu, na matanitu, na mataivalu, tiko na matasere totoka mai na Uluvatu. Tiko ira na italai ni Kalou ka ra sa lako oti eke. Dua vei ira na italatala mai na Uluvatu. Ka da vakavinavinaka kina, eda sa kau mai na lewe vuqa ena noda duidui veivanua eda tu kina, meda sa mai duavata vua na Kalou ena vakasama ni noda mai curumi vale. Au sa via kerea tale ga na vale oqo, me kakua ga ni da mai tao ga ena irairai totoka ni vale oqo. Ke rawa tale ga, sa tekivu na noda tara na vale ni Kalou ena lomada, me rairai totoka tale ga vaqo, me na raica na Kalou ka marautaka na tiko kina, ka marautaka na nona na vakadeitaka na nona Yalo Tabu, me sa na sala tiko ga ni nona vosa tiko ki vei keda. Dua saka tiko na itavi lekaleka ena mataka nikua, sa vosa tiko yani kei na levu. Au sa mai veivosaki saka tiko na qase ni bera ni da qai goleva saka yani na kena vakatabui na vale. A sa bera saka tiko ni vakayaca na vale. Eratou sa mai veivosaki saka tiko na qase baleta ni koto na ivakananumi ni vale qoka ena lako yani vou. A mai duri na duru oya ena 2014, na yabaki ka da vakananuma kina na noda Jupili Koula na Lotu Wesele. Sa mani ratou vakadeitaka na qase me sa na yaca kina ni vale qoka na Lako Yani Vou. Ia, au cavuta saka tiko ya ena imatai ga ni ka ka vosa ka toka qoka ena vosa ni veivakatabui kau na kerea meda sa na goleva yani na gauna oqo. Ko na imatai ni vosa ka tabaki toka ena vosa matai lelevu, me laki vakuri na vanua e yaco kina na vale oqo, ka da na qai vakuria ka me sa yacana na Lako Yani Vou. Au nuitaka ni sa na matata na tikina ya. Da na wilika na veika volai ena matai lelevu ya, ka da na qai vakuria ka me sa yacana na Lako Yani Vou. Da sa goleva saka na kena vakatabui na vale totoka ni talatala ka da mai curuma tiko edaidai. Ena yaca saka ni Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, na Kalou na Yalo Tabu, eda sa qai dolava vata kina na vale oqo, da kaya vata, ka me sa yacana na Lako Yani Vou. Kemuni saka na Kalou cecere ka lagilagi, keimami sa qai vakacabora yani ena mata ni tikotiko vakaturaga mai lomalagi na vale totoka oqo, mo ni vakalougatataka, ka mo ni kena itaukei tale ga, me ra kune vakacegu ka marau kina na veimataitalai era sa na mai vakaitikotiko eke ena veitabagauna. Mo ni lomani keimami mai na Turaga. Mo ni sa mai vakatawa ni vale oqoka na Kalou, me sa dau cilava vakavolivolita tiko na nomuni rarama kei na buka waqa ni Yalo Tabu ena siga kei na bogi. Mo ni vakasinaita na loma ni vale ena iyau kece ga vakayalo, na loloma, na reki, na vosota vakadede, na caka dodonu, na dina, na savasava, na yalo malua, na yalo malumalumu, na vakacegu kei na bula sautu. Mo ni rogoci keimami mada na Turaga. O ira era na dau curuma na vale oqo, me ra na dau kunea na vakacegu kei na kaukauwa vakayalo. Mo ni lomani keimami na Turaga. Ni vakasava tani na mate dau veitauvi, ka mo ni solia na bula vinaka ni yago kei na bula vinaka ki vei ira kece ga era na mai lewe ni vale oqoka ena gauna oqo kei na veigauna kece ga e muri. Mo ni rogoci keimami na Turaga. Mo ni vakayacora me sa matamata ki lomalagi na vale oqo. Me vutuniyau ena vakanomodi. Me ra dau waraki kemuni ena yalo vakarorogo kei na yalo malumalumu ka talairawarawa ki na nomuni vosa. Da wilika vata taucoko. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, eda sa qai vakatabuya na vale oqo me sa nodra itikotiko na italatala ni tabacakacaka ko Waimaro na Ulucava. Emeni. Keitou sa na curu saka na talatala me keitou na vakatabuya na loma ni vale, na kena veirumu yadudua. Keitou na qai lesu saka tale mai, me sa na qai mai tini tale kina na noda soqoni me vaka saka na ituvatuva. Sa tiko saka na turaga ni vanua ena nodatou dela ni vanua vakaturaga o Waimaro na Ulucava. Ka dokai vei au na mataka edai ni soli na itavi ni noqu talanoataka vakalekaleka na kena vure mai na vakanananu ko eda sa mai raica ni sa vakayagotaki ena siga levu saka nikua. Vakamuri lesu tale na itukutuku ni lotu, na itukutuku bula ka ra vavola, ka ra biuta vata mai o ira na qase ni lotu ka ra sa mai liu oti eke. Ena itekivu ni yabaki 2012, lai vakekeli ka vaqarai na itukutuku ni lotu ka vaka tale ga kina na veitukutuku volai me baleta na veibose vulavou ka volai tiko kina na dela ni vanua vakaturaga o Waimaro na Ulucava. Ena dua na itukutuku ni bose ni 2013, sa laveti cake mai kina na gagadre sa tiko me sa dua na tabacakacaka vakataki koya, tabacakacaka vakaitalatala, na tabacakacaka Waimaro na Ulucava. E liu e a sema tiko na vanua vakaturaga o Waimaro ena tabacakacaka levu o Matailobau, ka dau mai tiko ena nodatou dela ni vanua na talatala veivuke ni tabacakacaka o Matailobau Wainimala, na imatai ni talatala ka volai tiko na yacana ena nodatou valenilotu. Laveti cake na vakanananu, vakacurumi na bose vakayabaki, vakacuruma kece na kena veikatuba. Ena vula o Seviteba ni 1913, sa ra cabe mai na dela ni vanua vakaturaga o Waimaro na turaga na qase levu ka ra lako mai Ositerelia, volai tiko o Misi Tini. Era mai qalovi ena dua na kamunaga ka ra mai moce tale ga na bogi ni siga oya. E a soli tale ga vei ira e dua na gauna me ra soli vunau kina, ka ra mai vakadeitaka tale ga kina me sa na dua na tabacakacaka vou ni 1914, na tabacakacaka o Waimaro na Ulucava. Ena Janueri ni 1914, sa ra cabe mai kina na imatai ni talatala ka ra lesi mai vakaitalatala me sa talatala ni tabacakacaka vou o Samuela Donu. Na ivakananumi e tiko saka e matada, e a qaravi ena 2014 ena vula o Seviteba, me tauveidonui tiko ga na kena mai tekivutaki na tabacakacaka vou na 1914. Ni sa yacovi mai na ika100 na yabaki na tabacakacaka oqo. Sa mai sobu na kena ivakananumi ka ra mai qarava tale ga na turaga na qase levu vakacegu o Laisea Saratabacakacaka. Ni mai cava ena imatai ni yabaki drau, sa ratou mai butuka oti na nodatou dela ni vanua vakaturaga e tolu na qase levu ni noda lotu. Na imatai ena 1913, Misi Tini. Na ikarua ena 1913, na kena mai dola na noda valenilotu, na italatala Manasa Lasaro. Na kena ikatolu me rau sa na mai veibiu kina Na imatai ni yabaki drau ka me tasevu na ikarua ni yabaki drau, na Qase Levu Vakacegu Laisiasa Tabacakacaka. Sa mai sasagataki sara na imatai ni tausoli me sa tekivu kina na vale. Tekivu na imatai ni tausoli ka nanumi tiko kina me dola na vale oqo ena vakananumi ni yabaki drau. Mani sega ni yacovi rawa ena imatai ni tausoli ena Tiseba 26, 2012. Oya ni oti ga na siga ni sucu ni yabaki oya, ena siga Vukelulu na kena siga levu, mai tau kina na imatai ni tausoli e 800 na dola. Kemuni saka na veiwekani, au vakamuria lesu tale tiko, e vo tu mai vei au na italanoa ni kena buli na vuravura ena kena lala, sega tu ni vakacokotaki, tu kina na butobuto. Via vaka tale ga ya na irairai ni kena tekivu na vale oqo, e a sega ni dua na ka e tu me tekivutaki kina. Lako na veitalanoa na ikarua ni tausoli me sa na qaravi ena yabaki ka tarava, 2013, ena ika19 ni Okotova. Me sa na soli vei ira na marama me ra sa qarava na tausoli oqo. Ni yaco mai na vula o Epereli, na vula o Epereli ni yabaki 2013, donumaka na draki oqo na gauna ni lede. Sa tuvatuva balavu tiko mai kina na tabacakacaka o Emarona Ulucavu. Meda sa na masulaka, lolovaka, ka me tuva e dua na ituvatuva levu ni masumasu, 24 na aua, vitu na siga ena loma ni 40 na siga, ena gauna ni lede ni 2013. Mani yaco vaka kina, eda wase vamatasiga, sa qai dau qiri tiko na kena lali ena siga, bogi, siga, bogi, mai na imatai ni siga me yacova na ika40 ni siga. Ena noda tu vata meda masulaka ka kerea vua na Kalou me solia vei keda na kaukauwa meda tara rawa kina e dua na vale. Sa soli oti mai na isau ni vale taucoko, 80,000. Ia sa da kumuna rawa tu e 800 na dola. Caka na kena cakacaka, vakamuri kece na sala kei na sagai me rawati na vale oqo. Matai ni lakolako, eda vakamuria e dua na ilakolako ni matanitu ena nodra sikova mai me ra mai dolava na vale ni qaqi tavioka mai Nasalia na turaga na Prime Minister. A lai kerei kina na kerekere ena gauna ni talanoa session, kerea ni bau dua na veivuke ena vale ni talatala. Me vaka na ivakarau sa davo koto mai ena loma ni veiqaravi ni matanitu, mani sega ni vakabau kina na kerekere ya. Na ikarua ni nodra ilakolako ni veisiko mai na turaga na Prime Minister, eda muria tale na ilakolako ena koro na Waisomo, ka da lai kerea vata tale ga na kerekere ya. E dua tiko ga na kena itukutuku ni na sega ni rawa ni na yaco. Sa da qai mai muria na ituvatuva ena vula ni Lede. Ni oti vavinaka e tolu na vula, lako sobu e dua na ilakolako vei iratou na idinia ni mataivalu ni noda vanua, lai kerei kina na nodratou veivuke ena vuku ni tara ni vale. Eratou vakadonuya ka ra qai tukuna kina me ra tiko na gone era na qai lako yani. Gauna oqo se sega na gone, se ra tu ena veiyasai Viti ena vuku ni cakacaka. Sa toso tiko na veiqaravi, sega ni cegu na kena masulaki. Eda tu vata kece kina na lewe ni vanua, na lewe ni tabacakacaka, ka veivakakidacalataki ena dua na siga. A wele tu na vanua, sa kele mai na lori ni mataivalu. Oqo rau me rau na qarava na itavi, rau le rua mai na mataivalu me rau na mai cicivaka na tara ni vale. Me da na qai veivuke ga na lewe ni vanua na kena tosoi na cakacaka. Toso tiko na cakacaka, da vakila na dreke ni veiqaravi. Sega ni toso rawa vinaka ni sotava vata na gauna bolebole kei na tubu na wai, tarai vakalailai na itei, kureitaki vakalailai na dredre na bula ni vanua. E toso tiko ga na cakacaka, sega ni cegu na yasana kadua na kena vakasaqarai tiko na sala vakayalo me rawati kina na cakacaka oqo. Tekivu ena rua ni mai cava na tara vale, sa mai cava na 30 vakacaca na lewe ni mataivalu era mai tara na vale oqo. Matai ni noda tausoli e 800, Karua ni tausoli ena Okotova 19, 2013, 27,000. Katolu ni tausoli ena Tiseba 26, 2013, e kumuni rawa kina e 5,000. Na ikava ni tausoli ena vula o Jiune ena ika28, ena iotioti ni siga Vakarauwai ena 2014, eda kumuna rawa kina e 28,000. Ena ika27 ni siga na vula o Jiune ena 2015, eda kumuna rawa kina e 29,000. Ni mai soqoni vata kece, sa da yacova ka takosova tale ga na fika ka ra solia mai na daunidroini, na 80,000, sa da takosova na 89,000. Vamuria lesu tale na tara ni vale oqo, eda veivuketaka vata na lotu, na vanua kei na matanitu. Eratou bau cau tale ga kina e dua na kabani lailai se tara wavu tiko ga oqo. Ena nodratou kauta mai na nodratou misini me mai tavuloni kina na qereqere, usaini mai na qereqere. Eratou kauta tale ga mai e dua na misini me kureitaka na simede ena kena bulu na buturara ni vale. Eratou a cau tale ga vakalevu na kabani oya ena kena tara na vale oqo. E a cau kina na vanua, na lotu, na matanitu. Ena nodra mai vakasobura na duru na turaga na qase levu, era cavuta e dua na vosa ka ra kaya, ni vakarau cava na nodra vosa, oqo ga e dua ga na oqa ni vola lala. Sa mai solia na vuku ni lotu, ke qai bau yaga tu me isau ga ni dua na katuba. Era solia rawa kina e 1,000, sa cau kina na lotu Wesele ena tara ni vale oqo. Eda cau na lewe ni vanua ena soli eda tauca kei na noda solia na noda gauna, na keda kakana ka da veiwalitaka ena dua na gauna. Sa oti na ota mai Tiliva, ni sa lako tiko ga na kana na veisiga. E a cau tale ga na matanitu ena nodratou cabe mai na mataivalu ni noda vanua. Sa ra mai vakaraitaka dei kina ni na rawati na veika lelevu vaqo ni sa laurai na irairai ni nona tiko vakalewe tolu na Kalou. Sa rawati tale ga na noda toso vata mai na vanua, na lotu kei na matanitu, ke da muria na sala vakayalo me da sasagataka kina e dua na ka levu vaqo. Sa i koya oqo na Lako Yani vou ena nodatou dela ni vanua. Sa mai talaraki oti e rua na vale ena imatai ni yabaki drau. Sa ikatolu ni vale oqo sa vakatucaketaki ena ikarua ni yabaki drau. Sa i koya oqo na itukutuku bula me da qai dau tukuna yani vei ira na noda kawa ena kena rawati na vale oqo. E sega ni rawati vakarawarawa. Eda rawata ena dela ni dredre. Sa curuma oti na kena dredre. Sa da vakaraitaka ni na rawati ga me da curuma na dredre ke da tu vata kei Jisu Karisito. Ni mani tiko sara na turaga na qase levu, ni tiko sara na turaga ni vanua, tiko sara na vanua vakaturaga mai Marau-dela i Navacava. Mai talanoataka sara vakalekaleka na italanoa ni kena tauyavutaki ka tara na vale ni cakacaka. Sa vakasaka na kena levu. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Tou sa qai kolata kina na keke na ivakananumi ni dola ni vale vou na Lako Yani ena tabacakacaka vakaturaga ko Waimaro, na Ulucavu, ena iwasewase vakaturaga Matailobau. Emeni. Loloma levu ni Kalou. Kalou e bula, Kalou e tiko. Maroroi Waimaro na Ulucavu. Maroroi na vanua, maroroi na lotu. Maroroi keimami kece na wavu tu ena nomuni serau. Maroroi ira tiko ko ira era sa bera mai, ka ra na mai vakuria na mawe ni yavadra, na daucakacaka, na dauniveiqaravi. Era sa oga tiko ki vei kemunu na Kalou levu. Sa tiko kei keimami Na Kalou levu oqo, Jisu Karisito na Luvena, na Kalou na Yalo Tabu. Ena siga edaidai kei na veisiga kece ga ni bula sa vo tu yani ki liu, me sa kakua sara ga ni mudu. Emeni.